Job bung 38. Toupan Job a dawng. Huchiin Toupan pingpei akipanin Job a dawnga, hichiin a chi: Theihna bei thute na thuhilh hi mial hiai kua ahia? Kipasalsakin tuin na kong gak inla, hon dong ding ka hi. Ka kianga na gen ding ahi. Lei kingaknate ka koih laiin nang koiah na om a? Genin, theihsiamna nei na hihleh, a tehnate kua bawl ahia? Thei na hihleh, a tunga tehna khau kua zan ahia? A nuai suangphumte kua phum ahia? Huai a ninga suang kua koih ahia? Zingsang aksiten la a sakhawm ua, Pathian tapate tengteng kipaka a kikou lai un. Ahihkeileh kuan kongkhaktein tuipite a khak binga, gil akipan hong pawtkhia bang ahia a hong puahkhiak laiin? Huaia puansilh meipi leh khomial bikbek huaia dinga tuamna puan ka bawla, huaia dinga ka thupiak bawla, kalhnate leh kongkhakte koiha, hiai tan na hong pai ding, himahleh a ban hilouin ka chi a, hiai laiah a kiuangsak na tui kihawt khawlsakin a om ding uh, ka chih laiin, na nite a kipat nungsiah zingsang thu na piain, phalvak a muh theih dingin na bawl ta hia? Leitawpnate a mat theih a, huai akipan a gilou sinkhiak a hihtheihna dingin, chiamtehna nuaia tungman lei bangin mel a kikheng a, puansilh bangin thil tengteng ze neiin a dingkhia hi. Gilou akipan a khovak uh lettangsak ahi a, a ban liksang uh a kitan hi, a ban liksang uh a kitan hi. Tuipi nak sungah na lut ta hia? Ahihkeileh tui thuk tawpah na pai ta hia? Sihna kongpite na kiangah taklatin a om ta hia? Ahihkeileh sihna limliak kongpite na mu ta hia? Leitung zatdan na theisiam ta hia? Puangkhiain huai na theih leh, khovak tenna zotna lampi koiah a om a? Huan khomial omna mun koisan ahia? Huchia gamgi tana na tonpih theih a, huaia inn tana lampite na theihna dingin? Thei mah niteh maw, huai laia piangta hi ding hi china, na nite a tam mahmah ngal a. Vuk koihkhawmna ah na lut ngei hia? Ahihkeileh gial koihkhawmna ah na mu ta hia? Huai buaina hun ading leh kidou leh kisat ni adia koihkholhte. Bang lampi ah ahia khovak a kikhen hiam, leitunga suahlam huih a dalhzak? Kuan ahia tui tampi luanna dinga tuilam khuaka, kekkia adia lampi sial? Mihing omlouhna mun gam tungah vuah zusak dingin, mihing omlouhna gamdai tungah lei kisia leh segawpsa lungkimsak ding, loupa hingnou khangkhesak ding. Vuahin pa a nei hia? Ahihkeileh daitui takte kua suan ahia? Kua gil akipana tuikhal hongpai ahia? Van daitui khal ngou kua suahsak ahia? Suang bangin tuite a taka, tuithuk maite a khal hi. Siguk khuate na khihkhawm thei hia? Siguk khaute na khihkhawm thei hia? Zuhei suktun khaute na phel thei hia? Ama hunbi a aksi lamvak ka chiamtehnate na pi khe thei hia? Ahihleh zangkhua leh tate na pi thei hia? Van thupiakte na thei hia? Huai lalna leiah na ding khesak thei diam? Nang tui tampiin a khuh theihna dingin meipi kiangah aw na suah thei diam? Amau kiangah hiaiah om ung chia a paikhiak theihna ding un khophiate na sawlkhe thei ahia? Sunggil lam ah pilna kuan a hoh a koih a? Ahihkeileh lungsim kiangah kuan theihsiamna a pia a? Pilna in kuan meipite a sim thei dia? Van tuithawlte kuan a bukhe thei dia? A lawmpi in leivui a luan a, a sakte a kimat khawm ngiungeu lai un. Humpinelkai adingin samat na betsak ding hia? Ahihkeileh humpinelkai noute gilkial na hihdam ding hia? A kua ua a bawh ua, buk dinga bukna mun ua a om nilouh lai un. Va-ak adinga ankuan pia ahia? A noute Pathian kiang a kikou a, an duh man a a vakvak lai un.